Kan zapi tein kan ṭhu hna lai. Caanṭha kan petu kan Pathian hmasabik ah min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian ṭha tuk i tuzan zongah inn lei ah rian tampi i dinh ding zong sinain Pathian nih kan thinlung chungah rian a ṭuan i a bia ngaih duhnak thinlung damnak thluachuah he lam a kan hruaitu zan ah hika hmun ah in a bia ngai kho dingin lam a kan hruaitu kan Pathian a si caah kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Kan orhlei kut kan van thliar ta hna lai. Ka hnu na vun ka zulh lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchun kha a ka pek i amah biatu ah a ka ser. Thlarau Thiang kha a ka pek i cu thlarau cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna, thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, kanmah tein kan i timhtuah khawh lomi, kan i ser khawh lomi caan sunglawi takah lam na kan hruai i damnak na kan pek i na bia ngaih duhnak thinlung he na kan thuamh i hika hmun ṭha caan ṭha chungah Bawipa lam a kan hruai ṭhantu ka Pa nangmah na si caah kan i lawm tuk. Kan in biak, kan in lawmh, kan in thangṭhat. Dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, nangmah thangṭhatnak, nangmah sin i thlacam ṭinak caan zeimawzat kan hman dih hnuah na bia kau ṭhannak le nolh ṭhannak caan na kan chap caah kan i lawm tuk. Biachimtu Pathian, nangmah nih bia na kan theihter ṭhan lai. Biaṭhing zong a thar na kan ngeihter ṭhan kho tu ka Pa nangmah na si. Na dawtnak a theih rih lomi nih na dawtnak kan theih khawhnak zan zong i a canter khotu ka Pa nangmah na si. Na dawtnak a thei cangmi hna nih na biatak chungah hram thukpi kan thlak khawhnak hnga ding caah thluachuah a pe khotu nangmah ṭhiamṭhiam na si caah kan in bochan, kan in rinh i biachimtu nangmah na si ṭhan lai caah na min thangṭha ko seh. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Hla kan vun sak ahcun nan thaw nan chuah sasai rua lo hlah maw ka ti. Solo vun sak ahcun thluachuah lomi nan lo i hla hna aw le dang Pathian nih thluachuah pekmi hna nih hla an vun sak tikah hin ngaih hi a nuam tak in nun zaang he dam taktak i kan i lawm. I mi hi a no lio ah thawngṭha chim zongah a rak ka zul pa ve i caan sau tam tuk cu ka zul lo nain a rak piangthar ma piangthar lo dik kha lio ah khan aw cu rak ṭha i crusade tuahnak ah khuate zongah kan rak kal pah len i atu tiang a no lio nakin atu ah khan a aw ṭha deuh sehlaw ka lawhter i Pathian thluachuah si. Tar upatpi tiang hlasa kho dingin Pathian nih hman dawh in ka hmuh i a hmangtu kan Pathian zong ka lawmh i amah zong Pathian nih hman i kai lawm taktak ve. Hla aw a ṭhami hlan vun sak ah hin cun a ngaih hi a nuam kho taktak. A caan ah cun i chang thluahmah hna sala phung hna hi chim lo in ti hi cheu nih cun nan duh lai nain cu ti rumro cu si khawh ve lo ca ka van chan ta ve ko lai. Tuzan Pathian bia chim ding i kai tinhmi Bible ca ka rel hlan ah camp kan kai lio khan biahalnak te um i kan pastor te nih remind an vun ka tuah i tu tiang kan fanu le biahaltu hna nih khan a kan let lo ti an ti peng i zeitin dah si hnga an ti caah tawi tein ka hnih thum tein ka vun let ta hna lai. Cu bian ka halmi cu kuatkhat Peter dal thum caang 18nak kha si. Bible ca ngeimi nan um siah cun nan rak kau ve ding zong kha kan sawm hna i kan dihlak kan van i hrawm khawh nakhnga ding caah kuatkhat Peter dal thum caang 18nak in caang 18nak in oh caang 18nak kha a si ko. 18 19 a si i a bik tak i a halmi cu caang 19 na rel si ahcun Jesuh hi a thih hnu in a thlarau in thonginn i a ummi thlarau hna sinah thawngṭha vung chim ṭhan dawh khin minung tampi nih mah cacang hi an rel. Cucaah cun caang 18nak kha vun rel law hikan ka vun rel hmanh lai. Jesuh Khrih cu voikhat ah voikhat ah Voikhat ah zalak in kan sualnak caah pekchanhnak in pekchanh a si. Miding mi hna ca he miding mi hna ca he miding lomi hna ca he cuticun amah nih Pathian sin i a kan chuahpi nakhnga taksa in thihnak tuarter a si i sihmanhsehlaw thlarau in thawhter a si a ti. Thlarau in thawhter a si a vun ti hnuah he was made alive by the Spirit. Caang 19nak ah by whom also he went and preached to the prison tiah a ti. By whom a timi kha caang 19nak kha caang 18nak i Jesuh Khrih thlarau a thawhtertu Pathian thlarau kha a si. Fawinak in ka vun chim siah cun Jesuh cu kan sualnak caah thihnak a tuar. Cu a tuarmi thihnak cu miding mi hna ca, misual mi hna ca, kan pahnih tein Pathian sinah kalpi kan si khawh nakhnga ding caah Jesuh kha thihnak a tuar. Cu thihnak in a thawhtertu cu thlarau a si. Cu thlarau ṭhiamṭhiam cun thonginn i ummi hna sinah thawngṭha a chim tiah a ti. A tanglei caang kulnak kha van zoh law cu hna cu Pathian nih a lungsaunak khan a rak hngah hna i Noah chan lio caan ah lawng a rak ser lio ah khan a rak chimhmi hna an si tiah Noah nih lawng a sermi he a vun tahchunh caah a sullam cu Noah nih lawng kum za le kum 20 a rak sak lio kha Jesuh nih a thlarau in thawngṭha a rak chim le tette a khaan le Pathian nih a ra laimi biaceihnak kong i warning a rak pek hna nak kha a si ti kha nan sinah vun chim ka duh. Minung bia in ka chim siah cun Noah lawng a rak sak lio kha Jesuh nih thawngṭha chim. Jesuh nih a thlarau in thawngṭha chim i cu thawngṭha chimtu ding a hmanmi hna speaker cu Noah kha si. A sermon cu zeidah si tiah cun lawng a saih i cu a lawng saihnak nih warning a pekmi a sermon cu a rauh hlan ah Bawipa nih vawlei hi ti in a ṭawl lai tiah warning sermon si loin letway in a lawng saknak in ralrinnak a pekmi hna kha Peter nih a vun lak ṭhan i Jesuh a thawhtertu thlarau ṭhiamṭhiam nih khan Noah chan lio i nawlngai lo vialte hna sualnak thong chung ummi hna sinah khan thawngṭha a rak chim a timi hi a si ti kha hmailei ah na lung a fian khawh nakhnga ding caah 18 le 19nak ai pehnak te kha thawngṭha vun chimtertu cu thawngṭha chimtu cu Jesuh thihnak a thawhtertu thlarau lila si kha connect na vun tuah thiam a si siah cun mah Bible ca hi Bible cahar i ai telmi a si lem lo ti kha vun chim ka duhmi si. Kan fiang ko rua tiah ka ruah. Asiahcun tutan hi nihin hi cacawn ni thum zan a si i nili, ninga, niruk Bawipa ni chun zan kha kan pastor te ka hal hna tikah pumhnak um lai maw tiah ka hal hna i um dawh si an ti caah nithum, nili, ninga, niruk Bawipa ni chun voi hnih selaw kan caan a hman kan caan hman ning kha fiang i sermon kha ka vun phawt i Khrihfabu ca a ṭha hnga dingmi cun kan fale camp a kaimi hna hnga ding ca zong i a kaimi vialte hna ca i nun cawmtu si ding ah tiin sermon ka vun thim i timhtuahnak ka ngeihmi cu thangzan hi a piangthar cangmi hna kan nun a ṭhan khawh nakhnga ding caah zeitindah um ah a ṭhat ti hi zeitin kan um ah dah kan nun hi a rung ṭhan timi thlarau lei ṭhanchonak kong hi thaizing ah chim ding ka duh. Cun Pathian nih caan ṭha kan pek a si siah cun cacawn ning a zan khi ah Pathian thangṭhat hi zeidah a si? Praising God Pathian kan thangṭhat ti hi zeidah a si ti hi cacawn ning ani ah chim ning ti ka duh. Cacawn niruk ni hi leader pawl training a si lai caah cacawn ning a zan niruk zan khi leader kong he ai pehtlaimi Pathian bia chim ka duh. Bawipa ni cu amah biak ni a si caah worship hi zeidah a si? Pathian kan biak lengmang mi hi zeidah a si ti hi Bawipa ni chun le zan hi Pathian biak hi zeidah a si ti hi zoh te ding ah kai tim i tuzan hi zei ah dah ka tlak tiah cun lamkaltu ka peh ṭhan lai ka ti nain ka ruah ti hika i Khrihfabu zumtu kan zoh ve hna tikah hin minung hi kan hung chah deuh i minung tamnak ah cun mifel zong tampi nan um bantukin mifel lo zong tampi um phung si. Minung tamnak ah cun piangthar zong tampi um phung a si bantukin piangthar lo zong tampi um phung a si ti cu nan co khawh lai tiah ka zum i biakinn khat te nan i pum nain piangthar lo tampi nan um hrimhrim ti cu nanmah zong nih nan comi a si caah tuzan hi John lei ah khung kir ṭhan i tuzan hi Pathian bia nan sinah chim ka duhmi cu hrin ṭhan kan ti lengmang mi hi zei set hi dah a si ti hi tuzan ah duhsa tein tuzan cu au lo tein duhsa tein ka chim lai, ding tein ka chim lai. Ka au tuk a si siah cun lungtor phun zong khan bia ngaih lo khan nan um sual lai ti ka phang i duhsa tein ka chim lai i zei set hi dah hrin ṭhan hi a si ti hi fianter khawh kai zuam lai i hmailei i hrin ṭhannak kong an vun ceih tikah biahram bialu biataw a hram ṭha tein na thlarau nunnak nih hrin ṭhannak a teh rih lo hmanh ah na thluak le na thinlung tel ah hin hrin ṭhan timi biafang hi rak fiang cikcek ve selaw ti hi tuzan ah hin tantak siaherhnak he hi Bible cacang hi kai thimnak a ruang a si. Kan Bible ca chungah hrin ṭhan ti a um hmasa biknak cacang cu John dal thumnak ah khan um i John dal thumnak kha van zoh hna hmanh usih law cu chung cun Pathian bia kan chim hna lai. Caang khatnak in ka vun rel lai. Mipa Farasi mipa pakhat Farasi mi chung mipa pakhat um i a min ah Nikodemu a si i amah cu Jew mi hna hruaitu a si tiah ti. Hika zawn ah Jew ti hi na Bible ca khan Judah tiah ti lai. Judah ti le Jew ti hi fakpi in ai dangmi si. Hmailei na run phil lo ding ah ka duhmi cu Jew na ti si ahcun Kawl holh i Jew lu myo ti kha si. Jew lu myo na ti si ahcun Jew na ti si ahcun miphun 12 kha Jew tiah kawh si. Judah na ti si ahcun tanglei pennak ai cheu hnu ah cunglei pennak ah khan miphun pahra an si. Cu cunglei miphun i Israel miphun pahra kha pennak ai cheu hnu in an min ah Israel tiah kawh an si. Tanglei pennak miphun pahnih lawnglawng kha Judah tiah kawh an si. Pennak ai cheu hnu paohpaoh in Judah tiah na hman si ahcun cunglei miphun pahra kha zeitik hmanh ah a telh lo, tanglei pahnih lawng a si caah na Bible i Judah a timi kha ai palhmi a si ti kha na run philh lo nakhnga ding ca ka duh i Jesuh cross cung i an khenhmi kha Judah siangpahrang na si maw tiah na Lai Bible ca ummi kha Jesuh hi zeitik hmanh ah Judah siangpahrang na si maw tiah an ti bal lo. Are you the king of the Jew ti si. Jew siangpahrang na si maw ti si. Jew na ti si ahcun miphun 12 a huap i Judah na ti si ahcun miphun pahnih lawng lawng a si. Tahchunhnak ka chim si ahcun Laitlang, Laimi na ti ahcun Matu, Zotung, Zophei, Hakha, Falam, Thlantlang kan i tel dih. Sinain Matu na ti si ahcun Matu peng te lawng, Zotung na ti cun Zotung te lawng a huap he khin ai lo ti kha van lak ta ka duhmi si. Cucaah Nikodemu cu Judah cawnpiaktu tiah na ca timi kha Judah si loin Jew cawnpiaktu a si. Hi pa cu Jesuh sinah zan ah a ra i anih cu a thawh i, Rabbi, nang cu Pathian sin a rami cawnpiaktu saya na si kha kan hngalh. Zeicahtiah ahohmanh nih hi hmelchunhnak hi Pathian nih umpi hna lo ahcun an tuah kho lai lo, tiah Nikodemu nih Jesuh cu faknak le lawmhnak he biakchawnhnak a ngeih. Cang thumnak ah Jesuh nih a leh ṭhan i biangai tein kan chim. Ahohmanh a hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak chungah a lut kho lai lo tiah a ti. Canglinak Nikodemu nih zeitindah upatling pacang a si cangmi hi a nupa chungah cun voihnihnak lut in cun hrin cu a si ṭhan khawh ti lai tiah le Jesuh nih a chan ṭhan i biangai tein kan chim ahohmanh ti le thlarau i a hrin ṭhan lo a si siah cun Pathian pennak chungah a lut kho lai lo. Zeicahtiah taksa i hrinmi cu taksa a si ko i thlarau i hrinmi cu thlarau a si ko. Cun hrin ṭhan na hau. Na khuaruah har hlah, biangaite kan chim, na hrin ṭhan a hau ti a nolh. Caang riatnak ah thli cu a duhnak paoh a hrang i a thawng kan theih. Sihmanhsehlaw khoikan dah a rat i khoikan dah a kal ti kha kan hngal lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun thlarau hrin ṭhannak kong cu a si tiah Jesuh nih a ti. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Tuzan i Pathian bia nan sinah chim ka duhmi cu Jesuh bia bak kha ka vun char lai i caang suihnak kha you must be born again a timi ca phrase te kha ka lak lai. Na hrin ṭhan a hau. Silo sile kan hrin ṭhan a hau. Silo sile are you born again biahalnak ka chim si ahcun nang ta na hrin ṭhan cang maw tiin a tlangtar in Pathian bia chim ding ah ka duh i cu are you born again silo sile you must be born again timi tlangtar tang i thil pali chim ka duhmi cu pakhatnak ah who needs to be born again aho hi dah hrin ṭhan a haumi cu an si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak i chim ka duhmi cu who requests to be born again aho nih dah hrin ṭhan cu a kan fial ho requirement da si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak i chim ka duhmi cu how to be born again zeitindah hrin ṭhan cu kan si kan si lai how to zeitin in a palinak ah the result of being born again kan hrin ṭhan tikah zeidah a phi hma a chuakmi si ti hi thil pali te nan sinah ka tan tak lai. Hmailei ah hrin ṭhannak cacang John pathum na rel fa te hi tuzan i ka chimmi hi duhsah tein ka chim lai caah nai run i cinken i biahram bialu biataw biahram phu bu tein Pathian bia ngai ding ah sawm kan duhmi hna a si. Jesuh nih mi a ton tikah hin cucu nan si awk bak a si ti a hneknak Bible cacang hi a tlawm ngaingai. Misual a ton tik hna cucu na tuah awk si, cucu na si awk a si tiah khoimaw by force phun in a hnekmi Jesuh hi mi hnek a hmang lo, mi a hne hna lo. Misual a ton tik hna zongah hin a hne hna lo. Jesuh hi hnek in bia chimmi si lo. Tahchunhnak ka chim si ahcun Jesuh Pathian biachim hi Lai evangelist biachim he ai dang deuh. Lai evangelist cu ha chat kan in hnek hna i Jesuh nih hin mi hi fak pin a hnek hna lo nain atutan mifim pa hruaitu pa he an i ton ahcun Lai evangelist he ai vun i lo ta ve fak pin a hnek i you must be born again tiah ti. Must ti cun anih cu mirang holh thiammi nan si caah you must be born again ti cu a sullam cu na hrin ṭhan hrim hrim a hau ti khi si. Hnek vialte lak i hnek phrase a langhtertu biafang a si. Jesuh nih thil dang ahcun mi hi a hnek hna lo nain atutan bia chimnak ah hin fak pin Nikodemu hi hnek tlak zong in a hmuh caah fak pin a hnek hi na hrin ṭhan hrim hrim a hau tiah Jesuh nih hnek taktak in bia a chimmi lak i ai telmi cu you must be born again a timi hi a si. Na hrin ṭhan ahcun a ṭha deuh dawkaw ti zong si lo. Hrin ṭhan hi a ṭha bik a si dawkaw ti zong a ti lo. Hrin ṭhan lonak cun hrin ṭhan hi ruahchannak um deuh dawkaw ti zong a ti lo. Hrin ṭhan hi thluachuah hmuhnak zong a si ti zong a ti lo i fak pin a hnekmi cu na hrin ṭhan hrim hrimhrim a hau tiah fak taktak in Nikanemu hi a hnek. A hneknak a ruang tampi lak i a ruang pahnih thum in vun lak ta ka duhmi cu Nikanemu nih a rak herh tuk ca le mi vialte nih kan rak herh tuk ca zongah cun ai tel i amah belte a biapi tak i vun char ka duhmi cu Nikanemu hi mifim cawnpiaktu sia miṭha zumh-awk tlak a nun ai dawh bakmi biathei khomi si caah voidang i hlawhhlang nu a ton hna bantuk cun nu ṭhalo a ton hna i khamhnak a pek hna bantuk si loin atu tan i Nikodemu he an i ton tikah hin biafak bianem biacungtang a thlir khotu si ti kha hngalh caah fak pin a hneknak a ruang a si. Zei he dai lo te cun kan fale tete hi mino tete ngakchia lungfim lo cu hnek zong man a ngeih lo caah kan hnek hna lo. Hodah kan hnek hna te cun kan fale lak i upa bik kan chawnh kan biak hna si cun lungfim a si caah ka fa run ti hrimhrim hlah mu tiah kan kal lai bia kan cah tak hna. Kan hnekmi hna khi hnek a tlakmi lawnglawng hnek a si. Lungfim lo hnek tu sullam a ngeih bal lo caah Jesuh nih mi a ton tik hna misual bak mi zei hngal lo hi na hrin ṭhan bak a hau tiah voikhat hmanh a sawh bal hna lo. Atu tan tu cu fak tukin a sawh i a sawhnak a ruang cu Nikodemu hi biathei kho mifim cawnpiaktu saya phung vialte a hngal i pennak a hngak vemi a si caah a si ti hi a tlangtar i Jesuh biafang hman he vun langhter ta ka duhmi a si. A pakhatnak i zoh ka duhmi cu who needs to be born again? Aho bantuk nih hin dah hrin ṭhannak an herh? Nang le kei hna hi hrin ṭhan haumi kan si ve maw? Hrin ṭhan hau lo hna kan i ruat sual maw? Aho hi dah Jesuh nih na hrin ṭhan hrim hrim a hau a timi hi aho dah a si ti hi vun zoh ta ka duh i Nikodemu sining hi pahnih ah ka ṭhen lai. A pakhatnak cu amah i a sinak, a personality ka ti lai. Amah i amah pumpak a sinak pakhatnak, a pahnihnak ah cun Jesuh a fian ning tin ṭhen hi ah ka ṭhen lai. A pakhatnak cu Nikodemu hi mi zeidah si tiah cun Farasi mi a si. Farasi vun ti bak hin hmailei zong ah na run philh hnga lo dingmi cu Farasi hi Babylon ah Israel mi hna kha salan tang i Babylon in Babylon i salan va tan i an cawnmi cu siasal biak lo bak kha an cawnmi si. Siasal biak lo training an va kai i Babylon an hung tlun hnu hin Israel nun ah hin zeitik hmanh ah siasal biak a um ti lo. Nihin ni tiang hi Israel mi hna innchungkhar khar cithlah tefa paohpaoh ah hin siasal timi a um ti lo. A um ti lonak a ruang cu siasal an rak biak ca Pathian nih siasal biak an ngol khawhnak hnga ding ca Babylon kha fungtu tu a rak hman hna i Babylon nih fak tukin fung a rak tuk hna i tinṭan an awng ciammam i an awnmi tinṭan cu zeitik hmanh i siasal biak lo hi si. Israel tefa paohpaoh nun chung an hin ni tiang hi an innchung khawkhar ah siasal a deh a par biafang zong in a um ti lo. A um lonak a ruang cu Babylon i training an kainak khan a si. Cu Babylon i training an va kai salan tannak khan an hung tlun tikah siasal cu an kaltak cang i miphun pakhat te an hung um i cu miphun lusu pakhat cu biaknak phung ka fak pin dirpi ai timhmi an si. Babylon i an hung kirmi hna lak chungin nawlbia le Pathian phung kha fakpin ai tlaihmi miphun kha Farasi tiah kawh an hung si. Hi Farasi pawl hi Israel mi hna nih phung an ngeihmi vialte luchin ah an i chinh i angki an i hruk i keden i an i denh lo lawnglawng hi a si. An cal ah hin nawlbia hi thla an cam tikah an cal khihnak bawm an i tuah i an cal ah hin nawlbia an rak senh i thla an cam tikah hin nawlbia an cal i i ṭem chih buin thla an rak cam. An angki fem ah hin nawlbia an rak i thlaih hna i Pathian nih tuahter a fialmi vialte hna kha lukhuh ah an i khuh, angki ah an i ṭhit ti tlukin nawlbia hi a hruk in ai hrukmi Israel mi hna, Jew mi hna lak i a hleice bak i phung a rak ṭanhmi hna hi Farasi an si. Jew mi hna nih phungbia 613 an ngeihmi fak taktak i nifate tlolh lo bak i a zultu hna bu kha Farasi tiah kawh an si. Cu Farasi chung i zeidah si tiah cun cawnpiaktu a si rihmi Jew vialte a cawnpiaktu pa hi Nikodemu cu a si. Cucaah na vun fian ding i ka duhmi cu minung phung lenglei zohnak ahcun soi awk a um bak lomi Farasi a si. Farasi kong fian na duh si ahcun Filipi dal thum rel ṭhan law Paul nih tete a khannak na hmuh lai i keimah hi a pianthar hlan kong kha tete a khang i keimah hi Farasi ka si, phung zulhnak vialte ah hin soi awk um lo bakin phung a zulmi ka si, nawlbia zulhnak zongah, Jew phung vialte zongah, cuarpartannak kong zongah, chuahkehnak kong zongah soi awk um bak lomi ka si tiah Paul nih Saul a rak si lio i amah pumpak i rak dinnak vialte kha mihronak ah a hman kha na hmuh lai. Farasi cu ti lenglei zoh ah hin soi awk um bak lomi, cucun a chambau deuh ti i soi awk um bak lomi an rak si ti hi Nikodemu i a sinak na vun fian ding ah hin vun ṭawh ta ka duhmi si. A cheu Farasi cu leng an chuah ah hin an mit hi an i huh i a tanglei lawng hi an zoh i zeiruang dah an mit nih huh tiah cun thilri cun lenglei vawlei nih an uarmi thilri vialte hi kan hmuh a si siah cun kan khuaruahnak thinlung kha a thurter lai ti an ti. Leng an chuah tikah hin an mit hi an i huh i an kelamhnak lawnglawng hmu ding hna hin a kalmi Farasi an si. Khuachung an i chawh ah hin vawlei nuamhnak vialte hmu lo ding bakin mit huh in a tlong lengmi, Pathian phung le nawlbia bak kha rawl ei le tidin in a eimi le a dingmi hi Farasi an si. Cu Farasi a si sawsawh lawng si loin Jew mi vialte cawnpiaktu saya a si. Minung lei tahfung ahcun soi awk um bak lomi pa, a fim zong a fimmi, a fel zong a fel bakmi pa hi Jesuh nih a thawh i na hrin ṭhan a hau tiah a timi hi a rak si ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi si. Tuzan ah hin a fel zong na fel bak ko lai. Kannih cu nanmah nakin khuate lei le khuapi le mipi hmai le mipi sinah bia a chim deuhmi ah vun i chia ta ko ning law, kannih cu zuding zong he bia kan i ruah, cun a felmi he zong bia kan i ruah, nanmah nak cun tam deuh ai ruahmi ah vun i chia ta ning law, thawngṭha ti kan chimnak i a har bik bakmi, piantharnak kong a pemh bak lomi cu mi zeidah an si tiah cun anmah le an bu i a felmi, anmah le an bu i chairman saupi a ṭuanmi, secretary saupi a ṭuanmi, chokeng saupi ṭuanmi, biaknak i ai pumpe tukmi pawl hi an crusade kai zong a har tuk, crusade zong an kai duh lo. Kannih pawl hna ca a si lo an ti. Pathian bia ngai a herh ah khan an i ruat hrimhrim lo i Pathian bia khuate khuapi kan chimnak hi a hrin ṭhan hrin ṭhan ding i ai har bakmi cu mifel tiah kanmah zong nih kan ruahmi hna, kan upatmi hna, Kawl holh ka hman siah cun teikha a ngeimi pawl hi an pianthar ding ahcun a hlang taktak ti hi nan sinah nemte ṭungin siaherhnak nganpi he sawm le nawl le Jesuh bia hi nan sinah nolh ṭhan ka duhmi si. Jesuh hi tuzan ah ka dirter i zeidang kong ka chimter kho hrimhrim lo. Mah hihi a chim cia bak hi dah a nolh ko hnga aw ti hi ka ruat. Nan pastor te hi bia ka ruah hna i ka hal hna, nan Khrihfabu hi piangthar maw tam deuh, thar lo dah tam deuh, ṭha tein chim ko tuah ka ti hna i nan pastor te nih hin an in bochan ngaingai hna i a tam deuh cu piangthar hmuh hin an in hmuh hna i hei hmaan hna selaw a ṭha tuk hnga. Sinain an pal sual a si siah cun nan pastor te nih hin a ṭhi nan in ci tuk hna i an in respect tuk hna i an in respect tuk hna nak a ruang cu nawl ngaih dawh nan si, pumhfel dawh nan si, hmaan hmaan tein biakinn phak dawh nan si tikah a leng phaw cun soi awk nan um lo ca hin nan pastor te nih piangthar deuh ah an in ruah hna. Sihmanhsehlaw kei cu khual ka si caah nan hmaika ka dir ah hin siaherhnak nganpi kan ngeih ko hna hi. A zei zei cu cu biaceihtu ka si lo caah kan zoh hna hin ka sia nan her bak i duhsah tein Pathian bia ngai ding ah sawm kan duh hna i Jesuh nih you must be born again a timi pa hi a felmi fawh a si hi. Nangmah bantuk a fel bakmi si hi. Nangmah bantuk zu ding lo, nangmah bantuk kuak zu lo, cheuhra cheukhat a pe bakmi, phung vialte a luchin ai chinh i angki ai hrukmi pa, pa fel bak, pafim bak, society bochanmi pa bak kha fawh you must be born again a timi a si hi ti hi na ca hoi ah a si ve sual maw ti hi ka sia na herh ngai ngai. Mi hi kan i deuh ning a lam a tampi cio. I deuh ning lak i a zoh a chia cemmi cu pianthar kong i deuh hi si. Mui kong i deuh hi a poi ve ko nain cu tluk cun a poi lo. Voikhat cu Malay ah nupi kuat a si kan hei kuat i a hmanthlak lawng khan ai hmumi si hna kaw airport a va phak tikah khan, airport an i don tikah khan a lu kha ai kheuh lengmang ti. A hawile nih khan a lu ai kheuhmi kha a ban an lak piak i thlah na zoh chia tuk, tha tein chawn, a rat cang hnu ahcun zeitin thlam tin tiah an ti. A ruang cu an nu a rak rat ah khan a lung khan si lo, a tung khan a muisam kha hmanthlak a hmuhmi he khan ai dan tuk tikah a poi taktak khan a chia. Asinain milungfim a si ve ca ai hne atu hi fanu le fapa he khua an sa. Mui deuh hi a poi ngai ngai. Ai dawh bak vun ti a re vun ti cu a poi ngai ngai. Voikhat cu nupi hal ah ka kal ve i cu nupi kan halnak ah cun kan halmi nungak nu kha ṭhu ve. Hal ding i nupi hal kan va kal ahcun hal dingmi monu hnga ding kha cu a ṭhumi vialte lakhan a cuang bik kha si awk si. Inn chung kan vung luh bak ah hin khuidah kan halmi fanu cu si ti hal hau lo khan an inn chung kawrkhar vun zoh ah hin a siling te, pangpar ka chim si ahcun a en saling te a si awk bak khin ka ruah. Kan vung lut i ka zoh na ho na kan halmi si nga aw tiah ka zoh a ke ka khat len ah khan ka khan hman kho bak lo. Kan fale cu an tling maw ka ti na ka siapa kan tling dih ti si maw, a dang a baumi hoi an um maw ka ti. Kei kal duhmi kha monu ding cu um maw ti kha ka hal kher mi hna. Siapa kan tling ko, kha cam law thok ding si ko ti si si maw ka ti. Ho cu dah kan fanu te ding cu si caw ka van ti. Anu kam te khin a ṭhu i anu liang tang bak ah khan ai nawk i a liang tang khin a kan bih ti awk tlak te khi si a si ngai. Khuapi bak khan khuate va kal hnawhmi kha si are si ngai. Mi nak cun lan lan hi cu kan inn pawng hrawng zong ah khan an um ko dara ka ti a. Thil hi a mui le sam i deuh hi a poi ngai nain a poi tuk lo. Khakha cu a i dawt thatham ahcun mui cu i dawh timi zong a zohtu cungah a mu timi si caah keimah mit ah khan aw si ngai tak ka hei ti bia ka si, a ṭhitu zong ka si pek lo i mui deuh hi a poi tuk a si lo. A poi cu poi pa nan a poi hrimhrim lo. Cun ṭhawn le der zong hi a ṭhawng ngai bak lai ti rak ṭhawn theng lo zong hi a poi tuk mi si lo. A poi bik mi cu a piangthar bak lai ti rak zoh i a thli te i rak pianthar lo ding hi a poi tuk caah Pathian minung hna, tuzan ai pumi lak chungah hin nan Khrihfabu ah na fel hi kan hngalh, bochan awk tlak na si kan hngalh, na nupi na dawt, innchungkhar khar ah bochan bik pa na si hi fiang te bakin mi zapi hmuh na si nain na hrin ṭhan taktak maw ti tu hi hal kan duhmi hna a si. Tuzan zong hi ai pum kho deuh lomi hi teikha ngei deuh deuh pawl zong hi a baumi zong zeimawzat an um ko lai. Teikha ngei deuhmi crusade caan i a chuakmi mi zei deuh dah chuak te cun theruai deuh pawl, lungmawng deuh pawl hi chuah a si. Thaizing kiptu Pathian nih lam a kan hruai cun Bawipa ni ah ka hmuh te hna lai. Mah cun upa deuh deuh, peknak ṭhawng deuh deuh, ai tifim deuh deuh paoh khan chuak te hoi lai. Kha hna pawl ko. kha piangthar ṭung lo i chaw le va pe ngaimi pawl hna hi rak um a si. Tuzan ai pummi hna lakah hin ta Khrihfabu nih bochan ngai ṭung, Khrihfabu ca thazaang pek ngai ṭung i a piangthar lo hlengmi hoi hna hi na rak si sual ve maw aw ti hi thazaang fak piin pek kan duhmi si. Nikademu cu miding, mifel, mifim, cawnpiaktu saya bak a si. Teikha zong a ngei bakmi a si caah Jesuh a va ton tikah hin zan i a kel kherkhernak a ruang hi teikha a ngei bakmi a si caah zan i a kalnak a ruang a si ti hi Farasi pa Nikademu i a sinak hi dotkhatnak vun chim ka duhmi si. Dothnihnak cu Farasi pa Nikademu nih Jesuh hi zeitluk in dah a hngalh ti hi vun zohtak a sining a pahnihnak ka duh i hi pa cu Jesuh sinah zan ah a ra. Zan i ratnak a ruang cu a tanglei a chim laimi ruangah a si. Saya si kha a hngalh. Zeitindah a hngalh ning a si tiah cun cawnpiaktu saya amah zong saya si tikah amah saya sining le Jesuh saya sining hi ai lo bak lo ti kha Farasi pa Nikademu nih fiang tein a hngalh. Nikademu cu cawnpiaktu si nain Jesuh kha saya rabbi tiah va kawh tikah a pehmi cu nang cu keimah rabbi ka sining le nang rabbi na sining hi ai lo lo, nang cu Pathian sin bakin a rami na si ti hi fiang tein kan hngalh e ti. Jesuh sinak hi tampi kha hngalh. Cawnpiaktu saya si dingah Bawipa nih a run thlahmi si kha Farasi pa Nikademu nih fiang tein a hngalh. A tangah vun chim rihmi cu khuaruahhar thil na tuahmi vialte hi ka rak hngalh dih ve ti. Jesuh nih ti kha mitsur zu ah canter, mithi a thawhter, chang le nga a karhter, mizeng a kalter, mitcaw mi khua hmuhter hna, khuachia khuavang a ṭhawlmi vialte kha mifim le cawnpiaktu saya kan ti cu a ṭhut hmu khan a rak theih dih i aw hi pa hi mi sawhsawh bak si lo i cawnpiaktu saya si hmanh ah hin kanmah bantuk sawsawh si loin Pathian nih a thlah bakmi, Pathian nih a umpi bakmi a sermon vialte fehternak ah Bawipa nih hmelchunhnak he a thuamh bakmi a si ti hi zakhat ah zakhat a theih. Asinain Jesuh nih na ka theihmi hi tampi na ka theih ko nain kan i um rih lo ve ti. Zei he dai lo tiah cun tuzan ah hla sami camp kan kainak ah nungak tlangval tampi ka theih hna. Nangmah zong nih minungak tlangval tampi na theih hna. An kong na theihmi hna paohpaoh khi na pasal an si bal lo i nu an kong na theihmi paohpaoh he khin nan i um lo tluk khin Jesuh hi Nikademu nih a kong tampi a theih nain Jesuh he an i um rih lo. Tuzan ah hin Jesuh kong hi na theih ve ko eh ka hngalh ko. Na theih na thei lo kan ti hrimhrim lo. Jesuh kong he tampi na theih. Jesuh cu Pathian fapa si ti kha na hngalh. Mary nih cawrawl kuang a thlim i a hrin ti vialte nizan ti ni Christmas nan conglawmh vialte le nan i ṭam le nan i moih le nan thingkung le nan plastic vei hmanh atu tiang a lo rih lo hi zahan nan fim kha. Pathian nan theihmi hi a tampi, Jesuh kong nan theihmi hi a tampi ko ti hi ka theih. Jesuh cu cross ah a thi ti kha an chim tuk caah ngaih hmanh na huam ti lo hi ka theih. Jesuh nih sual leiba pekpiak dingah cross ah a thi ti hi an in chimh lengmang i na rel ve lengmang nain Jesuh he nan i um in nan i tong ve cang maw? Nikademu zong nih hin Jesuh kong he tampi a theih. Anih cu mit zong in a hmuh, a kut zong in a tongh, Pathian a thlahmi si kha a hngalh, cawnpiaktu saya si a hngalh, hmelchunhnak vialte a tuahtu a si kha a hngalh dih cikcek ve cu. Sihmanhsehlaw Jesuh he an i um rih lo caah na hrin ṭhan hau tiah a tinak a si. Voikhat cu tarnu pakhat a hrin ṭhanmi um i cu hrin ṭhanmi nu te nih cun Baibal kha rel i aw hrilhfiah timi hi um i Baibal ca ka relmi hi hrilhfiah nih ka bawm deuh ve seh ti kha a hnathlam khan va theih i hrilhfiah cu rel lengmang i hrilhfiah a vun rel deuhdeuh ah khan a lung ai tuai deuhdeuh i ah hrilhfiahnak in a fiang deuhmi Baibal um a ti hrilhfiah kha chiah i Baibal a rel ṭhan. Zeidah vun chim ka duh tiah cun nuhmei Bible sianginn zong a kai lomi le Bible zong a thei lomi Jesuh kong pelte a theimi hna tu he hin Jesuh hi an rak i tong salam i commentary ṭha ṭha rak rel i Bible ca ka chat tiah study a tuahmi hna hi Jesuh he ai tong lomi tampi um khawh ṭhiamṭhiam a si. Tuzan ah hin Jesuh he nan i tong taktak maw? Na hrin ṭhan taktak maw? Na fiang maw? Na hrin ṭhan hi na nun nih a tep taktak maw? Na hrin ṭhan maw tiah mi nih an in hal tikah hin chim awk na ngei maw? A caan ahcun thazaang peknak ah rin hmang tawn ti ka duhmi cu nan Khrihfabu hi tette khannak caan run i pe law zei kong zei kong si loin nan piantharnak kong chim dingin run i thiah tawn hmanh u. Piantharnak kong chim ding a ngei lomi hi cheu nga cheu lian si men lai. Tuzan a ṭhumi hna tun vun in au ning law zeiti satin dah na pianthar tiang vun in ko ning law in pe caan in pe u selaw na piantharnak kong chim awk na ngei lai maw? Na ngei hnga maw? Ziah pianthar cu ziah ka ngakchia ten pei Khrihfa ka si kai pumh lengmang ko cu zu ka din ṭung lo kuak ka zuk ṭung lo tiah na ti lai. Zu din le kuak zuk kong kan ceihmi si lo biakinn phak le phak lo kong si loin Jesuh nan i ton ning cang hi chim awk na ngei taktak ve maw? A caan ahcun kan piangthar kan ti nain kan pianthar ning cang hmanh chim awk a ngei lomi tampi kan um. Va ngeimi vialte hna, nan pa he zeitin nan i ton tiah in ti hna ning law tuanbia nan ngei dih le. Siahei a innchung nu nubawi khi nubawi zeitindah siahei he nan i ngeih ning si tiah ti ning law aw a hmasa bik cu Facebook ah kan i tong i siahei nih Norway ah ka um bangia cu kha ka ti macun kan i tong tahchunhnak ah a ti lomi pi ka ti bia khi si. A ti lai nubawi le siahei an i tonnak zatlan kha ṭha tein a ih lio in an hlo zongah ṭha tein a chim lai i a fale sin zongah chim khawh lai. Cu bantuk cun Jesuh ai tong taktakmi cu kan i ton ning cang hi tette khaan awk kan ngeih hrimhrim awk si. Tuzan ah hin tette khaan awk a ngei lomi zong nan um men ko. Aw pian cu ka piang thar ko nan a zeiti cu ka thei lo kai pum ve lengmang ko ei hla ka sak ah ka tui ka hnai hlasak tui le tui lo ka ti lo a biakinn phanh peng le peng peng lo ti Jesuh he nan i ton ning kong hi tette khaan awk na ngei maw? Na fanu le na fapa sinah ta tette na khang bal maw? Jesuh he nan i tonnak kong hi na chim bal hna maw? Na chimh bal hna lomi hi chim awk na ngeih lo hna a si sual maw? Farasi pa Nikodemu hi Jesuh kong tampi a thei nain Jesuh he ai um rih lomi an si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Kei zong na piangthar maw tiah ka hal law kai lawm tuk lai ka piantharnak kong hi ṭha tein kan chimh hna lai. Cucun cun si cu lio ah cun macun rak si cu lio ah cun macun a si cah macun ka rak piangthar a hlan ah cun macun khua ka ruah ning si Jesuh kan i ton hnu cun cucun ka um tiah ka piantharnak kong hi ṭha tein felfai tein kan chimh khawh hna lai. Nang ta chim awk na ngei ve maw? A pahnihnak i langhter ka duhmi cu who requests to be born again? Aho nih dah hrin ṭhan hi requirement ah a kan chiahpiakmi si? Aho nih dah na hrin ṭhan hau tiah Nikodemu hi a ti ti hi a pahnihnak ah zoh ka duh i Jesuh le Nikodemu bia an i ruahmi hi ṭha te rel ahcun khuaruahhar ngai si. Caang khat le caang hnihnak na rel si ahcun Nikodemu cu mifim a si caah Jesuh a va ton ah hin a va conglawmh. Ah, nang cu cawnpiaktu saya na si, khuaruahhar thil na tuah, Pathian nih an thlahmi, Pathian umpimi na si tiah biaṭha in ka a pau i a va conglawmh. Mifim le mihrut i ton cu ai dang ngaingai. Mifim cu kan vun i ton hin faknak bia le lawmhnak bia khan kaan pau i a biaruah nuam taktak. Mifim lo deuh cu kan vun i ton sin hin lau lengmang hin an kan tuah i khuaruahhar ngaingai si. Voikhat cu Korea pa Hakha rak tlung i ton a ka duh i Rangoon ah Bible siang nganpi a tuahmi si doctor si. A hung tlung i Hakha ah khan Bible siang kai duhmi hun thlah hna seh ti kha duh caah Rangoon ah khan ka kong kha a rak hal hna. Ka kong rak hal hna i cu ka kong hngalh bu te khan a ra i a tlunnak hotel ah khan a ka ching. Ka va kal i kan kut kan vun a tla i ah Chin min ta bak na si ko tiah a ka ti. Ka lu cu kai hngalh ve ko cu mu. Mah hi pa hi Chin min ta bak na si ko a vun ka ti cun a si lo pi kha ka hmai panh ko cu. Khuatelei ka kal ah tar cheukhat pawl cu an vun ka hmu ka lu an ka mawi. Sapa mei hi zeitin dah na khuasi na celh tiah an vun ka mawi cu. Aw vawlei mifim biakchawnh le mihrut biakchawnh he dah ka hei ti i confident a ngeimi ka si caah zeitin ka ti zongah khan ka hmai he va sen kho ve lo si. Nan nih hna la bang cu siu la nan hmai kek dih le ka vung ka khan ah siapa zia na lu hi zeitin na si an vun ti pa khan an vun mawi ahcun ka kiu hin hlah maw ka suk lai ti hna khi ka vun ruat da deng. Cucu mifim lo deuh i mi an hmuh i an setsan ning a si. Mifim cu kan si lo pi khan vun ka ah na men lo eh an vun kan ti cun a si lo pi zong kha a si hlah maw tiah kan i ruah. Nikodemu cu a fim tuk caah Jesuh bia ruah ah hin Sayapa nang cu Pathian thlahmi na si khuaruahhar na tuahmi vialte hi mi sawsawh nih tuah phun si lo Pathian nih an umpi caah hi hmelchunhnak vialte na tuahmi hi si tiah a lawmh a conglawmh a fak hawikomhnak kha relationship kha building a tuah hawikomhnak a vun ngeih. Sinain Jesuh hi minung sawhsawh rak si seh law, oh, semaw, zeitik lio ah khan dah khuaruahhar ka tuahmi cu na rak teh ve, na hmuh ve, chang le nga ka karh lio hoi na khan na rak ei ve maw? Si maw? Na rak hngal ti tiah minung rak si seh law a fakmi cungah khan Nikodemu kha a keng run zun ding khi si hnga. Oh, khoika lio i mithi ka thawhtermi kha dah Lazaruh te khua hoi khan a si maw? Lazaruh kha keimah thawhtermi si khah tiah amah le mah kha vun i fak chin ding khi a si nain Jesuh cu Pathian a si caah a fakmi vialte kha a hna ai cheh i a ngai lo, hngak a pe lo, ai lawmhpi lo, ai fakpi lo. Caan ahcun minung thinlung kawl na duh si ahcun vun mawhchiat law, ya mui dang ai misual mui bak na lo ko ei vun ti hna law Chikkhat te cun i sum lai. An holh tuk lai lo. Vun be ṭhan hna law mah cun a voi hnihnak ah cun pok la an pawh lo si si le vun fak hna law cutal ah cun thinlung hi hmuh khawh si. Jesuh cu Farasi pa Nikodemu nih cun a vun conglawmh a fak i a faknak bia vialte kha pakhat hmanh la loin Jesuh nih amah a herhmi tu kha a chimh i Ka kong na hngalh a ṭha, ka sinak na hngalh a ṭha ti zong biakam kau bak loin a herhmi bak kha direct bak in a chim i biangai tein kan chim. Kan hleng hrimhrim lo. General statement a tuah i ahohmanh nangmah ti kha ti loin biatlang a kawm i a tlangpi na vun ruahmi cu ahohmanh a hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak chungah a lut kho lai lo tiah a ti. Jesuh bialehmi le Nikodemu bialehmi biachawnhnak hi pehtlaihnak zeihmanh a ngei lo. Jesuh nih cun caan vialte hi bianuam in hawikomhnak ah a hmang lo i a hmanmi cu a herhnak bak ca lawng ah khan a hman i caan a ngeih chun te khan a herh bakmi pe ve lang tiah a ti i na hrin ṭhan a hau tiah a ti. Canglinak na zoh si cun Nikodemu nih hrin ṭhannak kong cu a theih bal lomi si caah upa si cangmi na zeitin dah hrin ṭhan khawh lai? Zeitindah ka nupa chung cun ka luh ṭhan in a voi hnihnak cu hrin ka si khawh lai tiah a ti. Jesuh nih canganak a vun peh ṭhanmi cu ti le thlarau in na hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak chung na lut kho lai lo tiah a ti. Jesuh nih a vun peh ṭhanmi cu taksa in hrin simi cu taksa a si ko i thlarau in hrin a simi lawnglawng hi thlarau a si caah biangai tein kan chim na khuaruahhar hlah na hrin ṭhan hrim hrim a hau tiah Jesuh nih Farasi pa hi a vun leh i a vun leh i dengteo tein a hawikomhnak le a faknak vialte hi a herh bikmi hrin ṭhannak in a vun leh ti hi tuzan ah a pahnihnak ah chim ka duh i hrin ṭhan na hau a kan titu hi pennak chung i tawhtlaitu siangpahrang Jesuh nih hrin ṭhan na hau a kan timi hi a si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Jesuh nih hin misual tampi a ton hna i a ton hna ning cuai ka vun thlai ta hmanh lai. Atu hi cawnpiaktu saya si. Cawnpiaktu saya kha na hrin ṭhan hrimhrim a hau tiah a leh cu va si kaw midang a ton hna i a lehnak kong tawi tein ka vun char hmanh lai. Atu hi dal thum ah kan um i dal li na vun kau a si siah cun va panga a ngei i a paruknak pa he um liomi pa kha Jacob tikhor pawng i an i ton tikah na hrin ṭhan hrimhrim a hau tiah a ti hrimhrim lo. Zeitin dah ti tiah cun ti thanmi a si caah ti ka pe tiah ti a than liomi si ve caah ti kong khan bialam a vah piak i ti a vun hal i ti a halnak a ruang cu amah nih hin ti ka hal te seh ti kha duh caah ti ai vun i halter i ti kong a vun ceihpi khan Jesuh nih Samaria minu cu keimah chungin ti a luangmi hi ding law na ti hal ti lai lo tiah zungzal nunnak a ṭhatnak kong kha ti than minu sinah amah le a contact ning te khan ti in zungzal nunnak a kalpi. Ti na than lengmang hi keimah in a luangmi ti hi than lo mu, na ti hal ti lai lo ti tikah a sai un sa tuk i siah cun siapa ti cu ka pe a vun ti. Aw tha kan pek lai re ti bak si. Sihmanhsehlaw pakhat um ve mi cu na dan um kha thenh ta hau e ti. Na dan um thenh ta hau a tinak ah a lehmi cu si zungzal nunnak ti tinung kan pek lai, sihmanhsehlaw va na ngei i na va le kha va au hna law ti. Minu nih va ka ngei lo tiah ti. Jesuh nih a lehmi cu va ka ngei lo na timi a hmaan, va panga na ngei i atu na umpi mi pa he cun atu i na umpi mi pa zong hin na va si lo a ti caah va paruk a ngei tinak si. A vun rel hna i paruk bak cu a tlin tikah aw hi tinung kan pek lai a ka titu pa hi thil thli ka tuahmi vialte a ka hngal dihtu prophet a si ti kha a hngalh. Cu tikah a lehmi cu prophet a rat tikah Messiah a ra, prophet nih an rak chimmi cu Messiah a rat tikah nan tuahmi thil vialte kha an a phuan te lai tiah prophet pawl nih an rak ti tak dawkaw tiah a vun ti. Jesuh nih um atu cu tipek a za cang a vun ti. Messiah na timi pa cu keimah hi ka si tiah a ti. Jesuh nih Samaria minu zeihmanh a thei lomi va duh paoh i ai thlengmi misual yuyu misual kha a hmuh tikah na hrin ṭhan hau a ti lo i amah le thei tawk tein ti a than lio a si caah ti kong te khan a thual a thual a thual i zungzal nunnak ah a luhpi ve ning a si. Dal riatnak kha dal linak ka chim i dal riatnak kha hei kal ṭhan law dal riatnak ah zeidah na hmuh lai tiah cun pa cung i a va cung i nu ai duhmi Farasi mi hna nih temple chung an dawhmi nu na hmuh lai. Cu nu cu temple chung an chuahpi i zapi hmai an dirter i Farasi pawl nih khan lung an i put i Bawipa, hi minu hi nupa sualnak a tuah lio bak ah pa ai duh lio bak ah kan phawhmi si hi bantuk cu kan phung ning cun lung in cheh ding si, zei na ti dah tiah an hal i minu kha biaruah tlak lomi pa ai duh i va cung i va phawhmi chapchap cu sik ding zong ah a rel lo i na si awk a si ti awk zong kha a tlak in a hmuh lo caah amah le contact ning te khan a domh a tlaih i amah minu tu kha a kilve nih lungcheh ai timmi miding vialte kha si e nanmah lakah hin hi minu bantuk hin sualnak ka tuah bal lo a timi nan um ahcun cu nih cun lung in chep hmasa hna seh tiah a ti. Minu bia a ruah hlan ah khan minu tu kha a dawtnak sur in a vun khuh i a kilven. Tlawmpal ah dawtnak sur in a vun khuh tikah Farasi mi vialte cu an lung an thlak i temple leng an chuak. Minu cu hun zoh i sual an in phaw kun lo maw tiah a ti. Jesuh nih a lehmi cu kei zong nih na sual kan phaw ve lo ee ti. Jesuh nih misual a ton hna i a bialeh ning hi cuai na vun thlai thiam lai tiah ka zumh. A kal ṭhan i mirum tlangval pa nih voikhat cu a ra ton ve i Cawnpiaktu saya ṭhapa zungzal nunnak ka hmuh khawh nakhnga ding caah zei thil ṭha dah keimah nih hin ka tuah lai tiah Jesuh kha bia hal. Jesuh nih a lehmi cu zei ruangah dah saya ṭhapa tiah na ka auh? Saya ṭha ka si lo, a ṭhami pakhat lawng mi cu a ṭhami cu Pathian lawng si ti a sullam cu saya ṭha na ka hmuhmi hi saya ṭha sawsawh ka si lo, amah Pathian kha ka si tinak si. Saya ṭha na ka hmuhmi na palh, saya ṭha ka si lo, zungzal nunnak na herhmi a ngeitu, an pe khotu a Pathian bakbak kha ka si tiah ti. Zungzal nunnak hmuh na duh ahcun ziah nawlbia kha na hngal hna lo maw? Nawlbia kha va tuah ko hna ngat tiah ti. Nikadamu a ton ahcun na hrin ṭhan hau a timi kha mirum tlangval pa cu nawlbia kha ta na tuah ko hna tiah a fial. Mirum tlangval pa kha diriam tuk i a hngalh tuk cangmi si ko mi kha siapa zei bantuk nawlbia thengtheng kha dah na ti tiah a ti. Ya Nawlbia pahra kha na hngalh kho ṭung. Nu le pa sualnak va tuah hlah lai, va nawng hlah. Na innpa nangmah le nangmah va daw na nu le ma va daw hlah ti vialte kha dah a vun ti. Kha pawl kha cu ka ngakchia tein ka tuah dih cang i baumi ka ngei ti maw tiah a ti. Mah khan cu Jesuh nih ka keng hi a vun ka zun lai i baumi num ti lo kha bak kha dih cang pennak member na si a ka ti rua lai ti a ruah nain Jesuh nih a lehmi cu ka tuah cang a timi vialte kha a tuah lo zia tette proof tuahnak dingah a si ahcun ka innpa kha keimah le keimah bantukin ka dawt hna na ti si ahcun na lih le lih lo tette ka piah hmanh lai i na ngeihmi vialte kha va zuar law nangmah tluk in na dawtmi na innpa kha va pe tuah hna ka innpa keimah le keimah bantuk ka dawt na timi hi na lih le lih lo tete ka piah lai ti amah tluk i a dawtmi a innpa sinah khan na ngeih kha transfer va tuah law a ti. Mirum pa cu mirum tuk si caah a ngaihchiat tein a kir i Jesuh nih a lehmi hna cu zultu a thawhmi hna cu mirum mi van kainak cha cun kalauk ṭhim awng luh kha a fawi deuh e ti. Kalauk cu nizan zong ah ṭhim tawng a lut bal lo i nihin zong ah a lut lo i thaizing zong ah a lut lai lo. Cucaah cun nawlbia tuahnak in zeitik hmanh ah pennak chung an luh lai lonak langhternak caah mirum tlangval pa kha khate khan a tinak a ruang si. Mirum tlangval pa kha zei ruangah dah Jesuh nih na hrin ṭhan hrimhrim a hau tiah a rak ti hnga lo tiah cun nawlbia tuahnak hi van kainak a si tiah ai ruah i cu ruahnak he cun Jesuh a ra panh caah ai ruahnak tu kha a den piak ni den cu a den piak nain a hmaanmi lam kha a zawh ṭhan ti lonak tette piahnak caah na ngeihmi vialte kha va zuar law vancung ah chawkhawn na ngei lai tiah a tinak a ruang a si. A ngeihmi vialte kha rak zuar taktak sehlaw Jesuh hmanh nih rak zul sehlaw kha mirum tlangval pa kha vancung ah chawkhawn zeitik hmanh ah a ngei lai lo. A ngeih lai lonak a ruang cu Jesuh nih na ngeihmi kha va zuar law vancung ah chawkhawn na ngei lai a timi kha a chim duhmi a muru a sullu si loin na ngeih va zuar law mi sifak va pe a timi kha ka innpa keimah tluk tein ka dawt hna i nawlbia ka zulh ko timi ai palhnak tete piahnak ah a sannak in a fialmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Sinain atutan cu Jesuh nih lungfim bakmi pennak zong a hngak bak i a kawl bakmi si caah hi hi pa nih hin cun hi bia hi a herh a ti i na hrin ṭhan hrimhrim a hau tiah a ti i na hrin ṭhan hrimhrim a hau a ti bantukin hi Nikodemu hi a rauh hlan ah Jesuh biaceihnak ah hruaitu pakhat a si ve i Jesuh hi thah ding i khuan rak khan lio i a rak ṭho khan lotu leader ngan pakhat ai cang. Nikodemu hi a rung piangthar taktak. A piantharnak cu khoika dah kan hmuh tiah cun Jesuh hi kan thah awk si tiah meeting an tuah lio ah ziah kan thah awk si ṭung lo Jew nih phung kan ngei i a konglam ṭha te kan hngalh lo ahcun Jew nih mi kan thah bal ṭung lo Jesuh hi thah awk a si lo tiah Jesuh luatnak ding khuakhangtu khawngsawng pakhat ah Nikodemu hi ai rin cang. A luat khawh nakhnga ding kha khua khan le nan a khan khawh ve lo caah cross ah an khenh i a ruak an vui tikah zihmui ti cawk lo he Jesuh ruak a ṭamhtu pacang ṭha ai run i cang. Pathian minung hna, cu hlan in na pianthar lo hmanh ah tuzan i Jesuh aw na theih tal hin na hrin ṭhan ve ding hi Bawipa nih an duhsakmi a si. Na fel zongah Jesuh kong tampi na hngalh zongah hin hrin ṭhan lo khawh a si ve i Jesuh nih Nikodemu zong a kong tampi a theih buin na hrin ṭhan a hau a ti bantukin nang ta tuzan ah hin mi hrin ṭhan taktak cu na si maw ti hi tuzan ah thazaang fak piin pek kan duhmi hna si. Hrinṭhan hi hrinṭhanmi hna nih hin a mui kan chiatter tuk i a mui kan chiatter tuk caah hrinṭhan lo pawl hi ralchia dihlak in kan in tuah hna. A poi taktak si. Piangthar lo pawl nan pianthar khawh lonak hi piangthar bon lo pawl ruangah a si cu. A taktak ahcun fung i put i selaw fung tu tu ding si usawh tu zan ah hin piangthar paoh hi angki rang i hruk law angki rang lo ai hrukmi paoh piangthar lo si u law hodah fung in ka tuk hmasa hnga tiah cun piangthar paoh hi voi ngan ka tuk hna hnga. Piangthar lo cu voi nga ka tuk hna voi khat hmanh kan tu rih hna hnga lo. Zeicahtiah cun nihin i piangthar lo pawl hi aho nih dah kan in block dih hna ti cun piangthar ṭung i a nun ai dawh lomi, a rul dupmi, a phopian lengmangmi pawl hi piantharnak ca i minun minun a dawntu kan si. Pastor kan pu a liam cangmi pa nih tette khanmi cu Pathian dawtnak in kannih khua cu piangthar kan um lo ee a hei ti ko cu. Pathian dawtnak in kannih khua piangthar kan um lo tiah a ti. Asinain nihin biafang i vun nolh ahcun nihchuak a lo nain amah le a chan le a caan ah hin a rak chim duhmi hi sullam tampi rak ngei cu. Hlanlio kan pale pawl nih pianthar ninghngal a si an rak timi zong hi hiti vun theih ahcun an rak fiang bak lo ti awk cu a ṭha ko nain an rak mawh lonak tampi ummi cu piangthar rak timi hi khuang hram ah an i hel i lo lam i thingngan ṭung lo, khuang hram ah i hel ngai ṭung, hlasak i tui ngai ṭung i Pathian bia ngaih tik i a ngu pengmi, peknak zong i a der cehcem kan si tikah piangthar lo pawl nih an kan zoh tikah hin pianthar hi an hnabei a rak sei lonak a ruang a si. Pathian minung hna pianthar ti hi hnabei sei loin um hrimhrim hlah. Keimah i piangthar ka si, ka nun ai dawh sual lo zong a si si le ka piantharnak hi biatak a si ti hi tuzan ah fianter ka duhmi si. Na pawng i ummi nu kha a piangthar bak a si nain a nun na di a riamh lo zongah hrin ṭhannak biatak tu cu amah a nun ai dawh lo ruangah a rawkmi a si lo ti hi na run thleidan thiam ding hi fak piin thazaang pek kan duhmi hna a si. Atu hoi hna cun Laitlang pianthar hi a mui a chia chin lengmang i lungrawk taktak a si. Lairam ah khuate ah an pianthar ning le Pathian an biak ning hi nan rak hmuh lengmang lai. Ngaihchia ngaingai a si. Ai ningcan lo ning cu khuaruahhar taktak si. Nihin i pianthar kan tah ning cu hallelujah chim khawh hei ti bantuk, pei bengh khawh hei ti bantuk, hla hei sak i hei tui hnai deuh ti bantuk kan tahfung hi a man lomi tahfung lawng tein tahfung ah kan hman tikah pianthar hi a mui a chia chin lengmang. Pianthar a mui a chiat chin lengmang nak a ruang hi kan ralpa khuachia nih piangthar lo vialte kha nan piantharnak hnga lo ding caah rit thur bantuk ah kan ralpa khuachia nih a kan hmanmi kha nan i zumh i pianthar ṭih dihlak i an tuahtu hna hi Pathian si loin pianthar kha biatak a si bia kha si loin biadeu a si bia kha si loin biatak a si ko bu ah piangthar pawl nun nih hin piangthar lo nun hi voi tampi a donh hi nang cu rak i donhter hrimhrim hlah. Evangelist pa piangthar bakmi a tluk sual zongah amah pumpak te khan a tluk kha si ko. Pianthar timi biatak hi biatak a si zungzal. Pianthar hi ṭih hrimhrim hlah. Na pianthar hau a titu hi pastor an si bal lo. Na pianthar hau a timi hi Farasi zong an si bal lo. Na pianthar hau a timi hi pennak tawh a tlaitu siangpahrang Jesuh nih requirement a tuahmi a si ti hi tuzan ah a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu how to be born again. Zeiti saden ah kan hrin ṭhan a si siah cun hrin ṭhan ka si khawh nakhnga ding caah zeitindah ka um lai? Zeiti sathin dah hrin ṭhan a si ti hi pathumnak ah vun langhter ka duh i canganak na rel si cun Jesuh nih Nikodemu cu a thawh i biangai tein kan chim ahohmanh ti le thlarau i a hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak chung a lut kho lai lo ee ti. Thil pahnih um i pakhat cu ti, pakhat cu thlarau. Ti le thlarau hi na nun ah a lang a hau ee ti. Ti hi minung tampi nih Pathian bia an ti. Ti cu thianter khawhnak a ngeimi a si caah Bible ca zong i thianter khawhnak a ngeimi a si caah John 17 17 ahcun Jesuh nih na bia khan run thianter hna tiah John nih na bia khan run thianter hna tiah a ti. Paul nih Efesa dal nga caang 20 le caang nga nak ah Khrihfabu hi na bia in ti ṭawl in na ṭawl hna i Pa sin na nap tiah a ti bantukin bia a si. Pathian bia hi ti cu a si tiah a timi zong tampi an um. Sihmanhsehlaw Bible ca hi duhsah deuh tein nai deuh tein na zoh si ahcun ti hi Pathian bia timi pinah sullam dang ngeih dawh a si ko ti hi vun fianter ta ka duh i zeitik lio ah dah John nih ti kong Jesuh nih ti in na hrin ṭhan a hau ti kong a chimmi a si tiah cun John nih sual ngaihchihnak baptisma a rak pek lio te ah hin ti in hrin ṭhannak na hau tiah Jesuh nih a ti i Nikodemu kha hrin ṭhan na duh siah cun ti le thlarau bak in na hrin ṭhan hau a ti hi John nih tipilnak a rak pek lio te i a chimmi biafang a si caah ti hi le baptisma peknak hi pehtlaihnak a ngei hrimhrim ti hi na run philh lo ding ah ka duhmi si. Hi ti hi Pathian bia a si siah cun Pathian bia na rel lai i na thiang deuhdeuh lai i na rel lai i na thiang deuhdeuh lai i na thian deuhdeuh na thian deuhdeuh i za lak in na thian tikah Pathian nih thlarau an pek lai i zungzal nunnak na ngei lai tinak khi si hnga. Sihmanhsehlaw ti hi Pathian bia pinah sullam thuk deuh a ngeihmi cu baptisma tinak in ka vun lak lai. Ti nih a langhtermi cu thihnak a si ti hi langhter ka duhmi a si. Zeiruangah ti cu thih a si tiah cun baptisma kan in khi zeidah a langhtermi si tiah cun Jesuh thihnak ah ka thi, vui a sinak ah vui ka si ti hmelchunhnak ah ti chungah kan i phum bantukin Rom dal ruknak zongah Paul nih tete a khan bantukin zeiruangdah nannih cu sualnak nan tuah peng ti lai? Sualnak ca pei a thi cangmi kan si kha. Sualnak ca kan thih cangnak hmelchunhnak ah pei baptisma kan rak in kha tiah a ti. Nihin ah baptisma kan in lengmangmi hi sualnak ah ka thi, Jesuh thihnak kai hrawm ti si bantukin hi ti a timi hi Jesuh thihnak ah kan i hrawmnak bak hi hi ti nih hin a langhtermi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Bible ca na zoh siah cun thawchem hi ti thawchem hi minthang in pathum na hmuh lai i Pathian nih Adam a rak chem lio ah khan Pathian nih Adam hi a chem i a chem i cu a chem cun tlak kha minung ah ai cang. Pathian nih Adam a chem lio ah hin Adam hi a thi. A pahnihnak chemnak cu khoika dah kan hmuh tiah cun Ezekiel dal 30 le dal sarihnak na zoh siah cun Jew mi kha Israel nih Ezekiel nih langhnak in ruhro a ti hna i nelrawn chungah ruhro kan khat i cu ruhro cu bia ka chimh hna i thaw a vun chem ciammam hna ruhro kha ralkap ah an i cang e tiah Ezekiel dal 30 le dal sarihnak ah ti. Cu Ezekiel dal 30 le dal sarihnak i ruhro pawl kha nangmah le keimah kong si loin Jew mi a tlaumi hna Jesuh a voihnihnak a rung ṭum te tik i Pathian nih a thaw a chemh te hna tik i ralkap ah an i cang lai i pennak an berh lainak hmanthlak a si. Ruhro a thaw chemh hna lio ah hin ruhro hi an thi. Ruhro ti cu an thih tuknak hmanh ah an ruh lawng a tang ti cu va si fom kaw. Pathian nih Adam a thaw chemh lio ah Adam a thi. Pathian nih ruhro a chemh tik hna ruhro hi an thi. John dal 20 na rel ṭhan a si siah cun Jesuh nih zultu hi a chem ṭhan hna. A chem ṭhan hna lio ah hin zultu hi an rak thi lo. An thi lo nain mithi bantukin an rak um lio caan ah Jesuh nih a chem hna. Innka nih khar khum i an thin a phang tuk i Jew hruaitu khan ṭih tuk hna i an kan thah lai ti an phang i thinphannak le thlarau he an um lio caan ah innka an i hrenh lio ah Jesuh cu awng a um lo bu zong khan a thawh ṭhan hnu si caah an lakah a vung lut i nan cungah daihnak um ko seh. Nan thin a phang tuk i mithi bantuk nan si, nan ṭih, nan phang tuk sihmanhsehlaw nan cungah daihnak um ko seh. Ka pa nih a ka thlah bantukin nannih zong kan thlah hna. A chem hna. Ka pa nih ka thlah bantukin nannih zong vawlei cung hmun kip ah kan thlah hna vun ti khan Pathian Jesuh nih a vun chem hna i Thlarau Thiang co tiah a chem hna kha si. Bible ah Pathian nih a chem thaw a chemnak hi voi thum kan hmu i Pathian nih Adam a chem ah khan Adam kha a thi. Pathian nih Jew mi hna a chem hna lainak langhternak ah ruhro a chem hna tikah ruhro cu an thi, a thi chin i ruhro khan si. Jesuh nih zultu a chem hna lio ah hin titsa in an thi lo nain mithi bantuk an si. Anmah le anmah i bochan khawhnak a ngei ti lomi ṭihphannak he a ummi an si. A caan ahcun kan ning ṭih tuk tikah zei kan ti? Ka thi bak ko tiah kan ti. Kan thi taktak lo nain kan thinlung in mithi bantuk bak kan si. Zultu hi mithi bantuk an si lio ah Jesuh nih a chemh hna. Na thih tak lo ahcun na chungah thlarau chemh le rawn khawh a si bal lo. Kemh zongah thazaang kan i pe i pakhat le pakhat bia kan i ruah tikah mifim cu pakhat le pakhat bia kan i, an i ruah tikah an hmur kha tin phei si. Na ei cang maw tiah tin phei si. Curuangah kan hmur kan phei tiah cun kan kaa i thurim dawh lo kha an hnar a lut lai ti kan phan caah si. Sihmanhsehlaw lungfim lo tu kha cu ap sap sap khan va chuah kha si ko e. Mifim mi cu an hmur an thaw kha an phei i ka thaw hi an hnar a lut hlah seh ti khan an thaw hi an kan phei piak. Cucu mifim nih bia an kan ruah tikah zuding pawl tu cu nizan an dinnak ṭhing ha ṭawl lo kan fawh lo pi khan an kan ku kan liang an kan tlaih an chim cia voi lian nolh tu kha cu ani cu lungfim lo an si caah a si. Cucaah cun a nungmi cu thaw zeitik hmanh ah i chemh khawh a si lo. A nungmi nih thaw a nungmi kha thaw na chemh si ahcun a ka dua na ha na thaw ti si lai. Sihmanhsehlaw a thimi thaw a ngei ti lomi khi na ka le a ka khi va bunh bak law ti a tlami pa khi tiah va chem law zeitluk in na kam nai fawh lo zongah thaw na chemh paoh cun a dawp dih cikcek la. Zei bantuk meh rim thaw lo na ei lio chawng in na chemh zong sia thaw a ngeih lo ca thawdawp awk a ngeih lo ca a dawp dih cikcek le mithi deng nih cun zei thaw paoh kan thim lo i thaw paohpaoh kha kan duh. Hi ti nih a langhtermi cu ti le thlarau a timi cu thlarau pek nan si khawhnak hnga ding caah thlarau in thawchemh nan si khawhnak hnga ding caah nan thih tak a hau tinak caah kan ti le thlarau a ti duhnak a si. Jesuh thihnak hi ka thihnak bak a si ti kan vun i fian bak ah hin Jesuh nih a thaw a kan chemh ṭhan i kan ngeih bal lomi thlarau kan chungah hmunhma vun lak hi hrin ṭhan kan timi cu a si ti hi tuzan ah how to be born again ti hi nan sinah chim ka duh i hrin ṭhan na duh si ahcun na thih tak a hau. Hrin ṭhan na duh si ahcun na thih tak hrimhrim a hau. A thi ta lomi zeitik hmanh an hrin ṭhan bal lo. Cu thih ka timi cu hri i lak i veranda i thlai kha ka ti duhmi si lo. Nam i lak i mah le mah i tuah hmawh kha ka ti duhmi si lo. Thih ka ti duhmi cu Jesuh nih na ca thihnak a tuarmi kha keimah thihnak bak a si tiah na nunnak dihlak in nai tlaih i sualnak ah mithi na si nai hngalh bak ah hin thlarau nih an cem i na thih bak ah khan na nung i na thih bak ah khan thlarau nih thawhter na hung si hi hrin ṭhan cu a si ti hi na sinah chim ka duhmi si. Cucaah hrin ṭhannak na co khawhnak hnga ding caah hrin ṭhan cu thi in ai thok. Sualnak ah nang na thi bal ve cang maw? Zu caah na thi maw? Kuak caah na thi maw? Ruak nan pua bal maw pua bal lo cu ka hngal lo hi. Ruak a puami nih cun nan theih lai i ruak puak ahcun ṭha te an thih lawlaw ah hin a ṭha i na puak pah bu hna i an tolh i anmah tein na hrawm hna nan rih an in reh pah i anmah te an i hlawh a si ahcun zeitluk paṭhawng na si hmanh ah na pua ngam lo hrimhrim. Silo seh na puak pah bu i kuhlu hna a banh a hawile kuak bul hna a hal hna ahcun cu bantuk ruak cu a puak puak ding hrimhrim cu a thihnak thlang deuh tu ah khan vun thlak ding si. Nihin i piangthar hi zeidah kan i lawh te cun ruak kan si hnu ah a nung ṭhan lengmang mi kan i lawhmi a poi taktak si. Pathian minung hna pianthar hi thi in ai thok. Thi in ai thawh caah zuphiat kan thlauh lengmang hna nak a ruang si. Kuak phiat kan thlauh lengmang hna nak kha kuak nai phiat a si siah cun zarh hnih na zuk ṭhan lai. Na thih tak a si siah cun phiat hau lo tein kuak sal in na luat lai. Vawlei cungah miluat pakhat lawnglawng mi cu miluat cu a thimi lawnglawng hi miluat a si. A thimi ti dah lo ahohmanh miluat an si bal lo. Piangthar miluat kan si tiah Bible ca nih ti lengmang mi hi a sullam cu sualnak ah mithi kan si caah ahohmanh nih nawl a kan ngeih kho ti lo tinak caah piangthar miluat kan si tinak a ruang a si. Pathian minung hna mithi an i velh na hmu bal lai lo. Zeitluk i a tlanval lio an nek zong ah thih cang hnu cun a ruak kam chawh kha ṭih ti hlah. Zeitluk i an rak hrem tukmi si zong ah thih cang hnu cun a ruak kam chawh kha ṭih hrimhrim ti hlah. Ziah dah ṭih lai lo ti cun a thih cang caah an tuaitam kho ti lai lo. A thimi cu kuak zong an i phiat bal lo, zu zong an i phiat bal lo, zu an i phiat lo, kuak an i phiat lo nain zu an tawng ti lo, kuak an tawng ti lo, an tongh ti lonak a ruang cu kha vialte kha an thih tak caah a si. Pathian minung hna pianthar cu thih in ai thawkmi si. Na thih taktak lo a si siah cun Pathian nih thaw an chemh lo tinak si. Na thih hnu lawnglawng ah Pathian nih tiah thawchemh a si. Cucaah hrin ṭhannak hi zei le zei dah ai ton a hau tiah cun ti le thlarau ai ton a hau i ti le thlarau ai ton khawhnak hnga ding caah ti nih a langhtermi cu Jesuh thihnak kan i hrawm hmelchunhnak baptisma kan in kha si. A baptisma va in paohpaoh khan thlarau nih an chem lai tinak kha si loin baptisma nih a chuahpi duhmi a sullam Jesuh thihnak i hrawmh thih kha ka chim duhmi a si. Bible hi a rak fiang ngaingai. Cucaah Pathian nih zumtu hi a rak chemh hna hi Bible a um caah nihin i cawnpiaktu hmaan lo pawl Benny Hinn te hna nih mipi an chem mi hna khi zeidah an i cawn tiah cun Pathian nih Adam rak chemhnak le Pathian nih Ezekiel mangin ruhro a chemh te hna lainak le Jesuh nih mi a chemhmi hna kha an i cawn i Benny Hinn te hna nih nan ready maw ti ready ti ti a chemh hna nak khi Pathian nawl an i cawn. Lamkaltu vialte kha Pathian nih Jesuh nih biaro a vuih hna va kal u law miphun vialte kha va chem hna u tiah khoika hmanh an hmu lai lo. Zoh u law hmailei kum tampi ahcun evangelist nan sawm tikah michem evangelist nih an in. in phak ve te hna lai. Nan ready maw nin ti hna lai. An in chem te hna lai. Bible ah chem a um caah evangelist nih nihin ah Laitlang zong ah chem a paw ciammam i hlan sakpi nan sakpi hna an chem ve hna. Hodah vawlei cung mi chem i a larmi cu si ti cun Benny Hinn hi mi chem i an pa nihin ni tiang minthang cu si. Nan hmuh ko khi angki leng ai phoih pastor pawl a kaiter hna kha kai u kai u ti ready maw i a jacket in tuk hna khi bantuk thlarau rianṭuannak ka hrokhrol lawng ti si. Zeidah ai lak tiah cun Pathian nih Adam a chemnak le Jesuh nih zultu a chemnak le Pathian nih ruhro a chem te hna lainak kha a lak i amah nih a tuahmi si. Sihmanhsehlaw kannih cu mi chem dingah thlahmi kan si lo i kannih tu hi mithat dingah thlahmi kan si. Evangelist hi mithat ding kan si. Zeitindah kan in thah hna tiah cun nanmah that ṭung lo khan Jesuh thihnak kha rak i hrawm u tiah kan in sawm hna i nanmah nung ṭung i Jesuh Khrih thihnak nan vun i hrawm bak ah khan Thlarau nih an chem hna tu khi si. Crusade ti cu hi a nung komi hi sualnak in an thih khawh nakhnga ding caah Jesuh cross thihnak ah hin kan in kalpi hna i kan i thawngṭha chimtu nih kan in kalpi mi hna cu thihnak cross lei ah kan in kalpi hna. Cross lei ah kan in kalpi hna. Cross ram na phak bak ah khan Jesuh thihnak nai hrawm ve i Jesuh thihnak i ka thihnak bak a si ti na vun fian bak ah hin thlarau nih an chem i zungzal nunnak na hun ngeih hi a si ti hi tuzan ah hrinṭhan cu sualnak i thih, sualnak i phum, i vui cu sualnak i kan thih, kan i vui hnu ah thlarau nih nunnak dang a kan pek hi hrinṭhan cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Tlangval na ngeih hmanh na theih a si siah cun Thlarau na ngeih hi na theih ve awk a si in na ruat maw ti hi hal kan duhmi si. Tlangval hmanh nih nungak na ngeih na theih khawh i na khan sa si siah cun thlarau hnemtu, fimchimtu, situ, lamhruaitu thlarau na chung a um ah hin na thei kho lo maw? Na theih khawh lomi hi na theih khawh lo si loin na ngeih lo hoi a si maw? Ee, Lai lei ah cun thlachiat ruat lo tlangval tete nih holh thiam lo kan far le tete, kan fanu le tete nau an kan poih piak tawn hna i poi ngai. Holh thiam deuh khi si hna sehlaw a zia deuh nain Lai lei ah cun ho va banh awk khi tan va hngalh lo a si lai. Holh thiam lo tete kha nau an kan pawi piak ter hna i a poi kan ti ngai. Sinain zeitluk i a hrut kan timi kan fanu le kan farle hna zong hi naute an vun theih cun nau an pawi kha an theih ve ko. An hrut bak nain nau pawi kong ah cawnnak ngei bak lomi, ca zong rel bak lomi an si nain nau an pawi kha an thi tha te nih a theih, an or nih a theih, an pungsan te nih a theih colh ko. Nau ka pawi tiah an kaan in chim khawh lo hmanh an kut tein piah a si. Nau pawi hmanh kan theih ahcun thlarau ngeih hi theih ve awk si lo maw? Na theih lo hi ka theih lo bia si ka ngei ṭheo ko lai na timi hi zawn damh hna na si ahcun Thlarau na ngeih hi na thei maw? Na thlarau na chung a um si ahcun na khaan sanak tal um lo maw? Paul nih tete khanmi cu kan thlarau le Jesuh thlarau kha an i tong i tette an khang e ti. Thlarau na ngeih hi na thei kho hrimhrim lo maw? Na theih lo a si si ahcun na ngeih lo hna a si sual maw ti hi thazaang pek kan duhmi si. Thlarau na ngei maw nang? Voikhat cu Hakha khuathar ah pastor cawnpiaknak ummi pastor hi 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 tlar zat hin an si lai. Tam ngaingai. Hakha ram i pastor vialte khan tling dih. Hakha khuathar biakinn khi an khat. Mah cun kan pa nih rak cawnpiak hna i pastor pa pakhat nih a halmi cu pastor pa kan pa piangthar pawl nih thlarau kan ngei an timi khi thlarau ngeih khawh a si maw tiah rak hal hna cu A rak hal pastor pa nih mah lio ah cun Bible siang ka kai i kum hnihnak i ka hung tlun si training ah ka va kai ve. Kan pa nih a timi cu zeitindah minung nih cun Pathian thlarau cu kan ngei khawh lai a rak ti hna cu. Pastor vialte nih an lu an rak suk dih a si lai eh. Piangthar cu mi hi hrokhrol le hrokhrol, Hebrew thiam lo, Greek thiam lo, background thei lo pawl hi matin an si tiah an rak ti cu. Nanmah pawl hi piangthar lo, thlarau ngei lo mi, cawmken mi lawng te dawh nan rak si bal cu. Pathian minung hna thlarau ngeih phung hna hi dawh nizan ti ni lawnglawng ah kan pastor te nih hngalh hram an i thok khi si cu. Hngalh hram lawng an i thok, an ngeih le ngeih lo khi vun chia ta rih, hngalh hram an i thok khi si. Thlarau hi a piangtharmi paohpaoh nih ngeih ding si. Jesuh Paul nih tete khanmi cu Rom dal riat cang kuanak ah Jesuh Khrih thlarau a ngei lomi cu amah ta an si lo ee ti. Thlarau na ngeih lo ahcun Pathian he pehtlaihnak zeihmanh a ngei lomi na si. Thlarau na ngei maw? Kuak na ngol maw? Na zia ṭha maw tinak nakin kan halmi cu thlarau na ngei maw ti hi hal kan duhmi si. Thlarau na ngeih cu nei theih hrimhrim awk si. Sualnak na tuah hnik tikah na chung ummi thlarau nih an sik hrimhrim awk si. Ziahmah sualnak hi na tuah, sualnak a thi cangmi nih ziah sualnak caah na nun ṭhan tiah situ na ngeih awk a si. Na ngaih a chiat tikah hnemtu na ngeih awk a si. Nai lawmh tikah lawmhpitu na ngeih awk a si. Ka pa tiah na kawh tikah pa nih an lehnak aw na hna in na thlarau hna in na theih hrimhrim awk a si. Zing in ka pa tiah Pathian na auh ah khin an hawi bal maw? An hawi bal maw Pathian kha ka pa tiah na kawh i thla na cam tikah Pathian nih an lehnak aw na thei maw? Na theih lo a si siah cun Pathian aw theitu thlarau na rak ngeih lo hna a si sual maw? Bianuam kan chim lo i a tak kan chimmi a si. Pathian minung hna thlarau na ngei maw? Ka fapa te kong tete ka vun khang ta hmanh lai. Ka fapa hi kum sarih hrawng, kum ruk hrawng a si ah a piangthar rua tiah ka rak ruah i amah zong nih ka piangthar tiah a ti i a ngakchia tein a piangthar in ka cohlan i nan ni kum kum hmasa ah khan Zophei ram ah crusade kan va tuah i Hlamphei ah Chun le tlak te zarhkhat chung Pathian bia hmai ah khan a ṭhu i a ngai ve. Cu i ka hrilhfiahmi le ka chimmi cu Rom dal riatnak i kan thlarau le Pathian thlarau an i ton tikah tette an khannak kong kha ka chim i ka fapa cu ai lawm tuk i inn ah kan hung ṭin i ka pa ka ngakchiat lio i ka piangthar ka rak timi hi thlarau ka ngeih le ngeih lo khan sa chet ka ngei lo. Nihin chun i thlarau a ngeimi paohpaoh cu an chung le hngalhnak an ngei na timi kha ka thinlung bak ah vung um ciammam i nihin hi thlarau ka co ni taktak cu a si rua tiah ka ruah ee tiah zan kan i i ka ban ka tlinh i hmunkhat ah kan ihnak ah ka pa nihin hi ka pianthar ni cu a si rua. Nihin hi thlarau ka co bak hi ka thinlung ah hin khansa chet ka ngei i tette na timi kha na chimmi tette vialte ka chung ah hin an tling i lawmhnak le hnangamnak he ka khat i nihin hi thlarau ka co ni si rua tiah ka sinah tette a khan. Pathian minung hna, nang tah zeitik ah dah thlarau na co ve, thlarau na ngei ve maw ti hi tuzan ah pathumnak ah chim ka duh. A donghnak bik i vun peh ta ka duhmi cu the result of being born again, kan hun hrin ṭhan tikah zeidah a result a si ti hi tawitein vun nolh ta ka duh i kan vun hrin ṭhan le cangka te hin Jesuh nih a ti bantukin khoika dah kan luh tiah cun Pathian pennak chungah kan lut. A hrin ṭhanmi paohpaoh hi. Pathian pennak chungah kan lut. Pathian pennak chungah kan lut kan ti tikah Pathian nih a derh te hnga dingmi pathui a ne tha in geographical in geography in pathui a ne tha in vawlei cung i a derh te hnga dingmi a pennak ah kan luh khi si loin kan pumpak chungah siangpahrang thlarau a rak um kha pennak chung i kan luh a si. Pennak chung a ummi paohpaoh cu siangpahrang kan ngei i kan hun hrin ṭhan paoh hin hrin ṭhannak a comi paohpaoh hi Pathian pennak chungah kan lut. Cucaah Bawipa thlacamnak i vancung khua i ummi kan Pa na pennak tlung cang ko seh tiah Jew mi hna nih thlan rak cam lengmang mi hi kan i pennak chung i a lut cangmi hna nih cam awk si maw tiah kan hal lengmang nak a ruang a si. Pathian pennak chung in a um cang caah na chim hnga dingmi cu Bawipa na pennak chungah member pakhat i na ka co cang caah kai lawm tuk. Na pennak chungah member pakhat ka si caah kan lawmh ti tu thlacam ai ah hin vancung khua i ummi kan Pa na pennak tlung cang ko seh na ti lengmang mi hi na ti duh taktak mi a si maw? Zei set kha dah na ti duh mi si? Jesuh nih a hrin ṭhan mi paohpaoh cu pennak chungah an lut a timi hi na cungah a tak in a tling rih lo maw? Kei cu ka piang thar cang i pennak chungah ka luh cang ṭung. Cu pennak chung ka lut ka timi cu pennak chung i siangpahrang a ṭuan te hnga dingmi Jesuh kha ka chungah um cang caah hi Jesuh umnak kha a uknak a pennak a si caah a pennak chungah pei kei ka um cang hi a pennak chung ummi pa nih Bawipa na pennak tlung cang ko seh ti hi kan ti peng awk a si maw ti hi biahalnak kan ngeih tawn lengmang mi le vawleicung Khrihfabu tampi nih vancung khuami kan pa ti kha thlacamnak hi an hman lonak a ruang cu a si fom cu ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Na vung hrin ṭhan bakin pakhatnak bakin a hmuhmi thluachuah cu a pennak chungah amah member na si colh. A pahnihnak ah cu a pennak chung i member na vung sinak cu cu pennak chung siangpahrang a ṭuan hnga dingmi Jesuh kha na chungah um ca si na siangpahrang kha na zungzal nunnak cu a si. Pathian minung hna zungzal nunnak kan ngei kan timi hi amah siangpahrang Jesuh kha kan zungzal nunnak cu a si. Jesuh nih a kan pekmi nunnak khi si loin amah Jesuh bak bak kha kan zungzal nunnak a si. Na Jesuh hi na siangpahrang a si caah nangmah zong nih na thlau kho lo, amah zong nih an thlau kho lo. Zungzal nunnak hi a tlau tawn tiah kan rak ruah i a tlau tiah kan ruahnak cu kan nu le kan pa nih ngakchia lungfim lo birthday i bawlphen, khedan, cauk laksawng kan pek hna i a daithlangmi paoh nih laksawng an thlau bantuk phun khin Jesuh nih laksawng kha a kan pek i kan daithlan tik paoh ah kan thlau tiah kan rak ruah sual caah a si. Kan vun hrin ṭhan ah hin Jesuh nih he zungzal nunnak laksawng tiah a kan pek khi si loin amah Jesuh lila kha kan chungah lut i cu amah Jesuh kan chung a lutmi thlarau kha zungzal nunnak ka ngei ka timi cu amah kha si. Jesuh ka ngei ti le zungzal nunnak ka ngei ti hi ai khat bak te si. Pennak chungah ka um ti cu siangpahrang ka chungah um tinak a si ti hi nan sinah langhter ka duh i a hrin ṭhanmi paohpaoh cu pennak chungah kan lut. A pahnihnak ah zungzal nunnak kan ngei. Cu kan zungzal nunnak cu amah siangpahrang Jesuh lila a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. A donghnak bik te vun bet ka duhmi cu siangpahrang a ngeimi kan si caah siangpahrang a ngeimi bantukin kan nun hi kan hman hrimhrim awk a si. Norway si ko rua tiah ka ruah i mah cun siangpahrang inn ah an kan kalpi i ralkap sang taktak mipil le banhleng nih hin innka congh i a hmaika khan ka vun zoh i a mitmu zong a ṭhial lo, a sang mai sei, sang taktak, a vangai kar i a cawl bak lo, thopaw zong um hre nih fut selaw a thik lo phun, a mitmu zong a ṭhial bak lo, nungak tlangval nih chaw zong ah a mitmu pakhat hmanh a ṭhial lo. Kan nu he cun kan va kal i hmanthlakpi kan duh, khualei kan ti cu law zong kan thei lo, a pawng va dir kha a sual maw a phung si maw ti kha kan hngal lo. Duh le kan duh pah, kan nu kha ka hei forh i pawng khan va dir nu cu ngaihthiam deuh le te ka hei sawh kal ko kei kha cu pa ka si caah khan tlawmpal te vei deuh hnga ti duhsah deuh khan kan naih a kan zoh ah khan a liang kimom hmanh khi kan phan lo a zak tang te cun kan nupa cun cho zoh cun kan zoh a kan zoh ah khan khuatelei mi kan si kha a kan thei tuk kan titsa kan muisam kan tungkhan a kan zoh ah khan mi hna hi a khua lei an si ti kha a theih tuk tikah khan a kan zaangfak tuk si lai cu a mit a ṭhep lomi kha a mit mu te khan signal a vun kan pek i ka neih ko u hmanthlak awk ka ṭha ko tiah a mit mu khan a vun kan chawnh i ma cu cun kan nu ra ko ah na ral chia an ti a pawng cun kan dir i hmaan cu kan i thla i hitin ka kut thler ning law a lu hi ka phak fang salai Zeruang dah khatluk paṭhawng kha cawl loin tual par ah a dir tiah cun a chungah khan siangpahrang a um caah a si. Siangpahrang a ngeimi siangpahrang kut ka cawng a si caah cawl lo bak te khan ni lin lak zongah a dirnak a ruang a si. Kan nih zong hi siangpahrang a ngeimi kan si. Norway siangpahrang te hna luklak Australia le England he nan i hrawmmi siangpahrang te hna pawl minung siangpahrang si loin siangpahrang vialte lak i siangpahrang bawi vialte lak i bawi Jesuh a ngeimi kan si siah cun sikan kan ngeih lai ning hi zeitluk in dah a si awk a si. Ka mang i ka hmuhmi ralkap he cun nan i lo taktak fom i ralkap ṭhalo cu duh hi kan nung lo taktak i kannih cu siangpahrang vialte lak i siangpahrang a ngan cemmi a ralkap siangpahrang umnak siangpahrang a ngeimi kan si caah leng kan chuah lai zongah kan siangpahrang kan chawnh ta awk a si zei kan tuah lai poah ah hin kan siangpahrang a ming in a cawlcang dingmi kan si ti hi a donghnak ah chim ka duhmi si. Kei zong ka nun ah hin hoi tuah lomi cu ka tuahmi um lo nain tlawmpal te a simple mi te vun chim kan duhmi hna cu leng ka chuah lai poah ah hin Pathian chawnhnak le ka ṭin poah ah hin Pathian chawnhnak ka ngei peng. Kei cu hawi bantukin sa thla saupi a cam i khati zong khi kan lifestyle kha ai lawh cio lo caah Pathian hi punghman tein a chawn pengmi ka si. Inn ka luh zongah Pathian ka chawnh. Ka ṭin le cangka tein ka chawnh hmasa bik cu ka pa ka ṭin kai lawm. Tuzan nih na ka fialmi ka va tuah ko khah. A tlin le tlin lo cu nangmah nawl si ka caan na chiahmi chung te ah ka tha um zet tein ka va au ve ko khah tiah tadin ka phuh ta peng. Ka kal lai ah Bawipa ka kal ṭhan lai, na rian ka ṭuan lai, nangmah nih nai tinhmi rian na lim leh lo ah nangmah rian pei si cu ka hei ti ko. Tuzan i thawngṭha chim zong hi keimah rian si lo, rian a ngeitu hi amah ka siangpahrang si. Kei cu a sal ka si, a duh si le zeitik paoh ah ṭhumh khawhmi ka si. Ka pa hi rian hi nangmah rian a si i lim na duhmi kha lim tawn ko. Kei cu na rian fialmi sawsawh ka si tiah ka kal lai le ka tlun lai ah hin tadin ka puh i ka chawnh ta peng lengmang. Zeicahtiah cun siangpahrang a ngeimi ka si kha kai philh ve lo caah a si. Siangpahrang na ngei maw? A piangtharmi paoh cu pennak chungah kan um caah cu kan pennak chung i pennak chung kan umnak i kan siangpahrang cu amah Jesuh si. Cu Jesuh lila cu kan zungzal nunnak a si. Zungzal nunnak ka ngei kan timi hi siangpahrang ka ngei tinak khi si. Zungzal nunnak ka ngei kan timi hi Jesuh ka ngei tinak a si. Jesuh cu maw nangmah nih na thlau khawh lai? Jesuh hi nang te kei te thlau phun si lo. Van le vawlei sertu Pathian a si caah thlau na duh zongah na thlau kho lo, tliktak na duh zongah na tliktak kho lo. Chimh na ngeih lo tuk bal a si si le tuante ah an khuai lai cu tu cu phundang a si. Kan zungzal nunnak hi amah a si caah a tlau in a rawk kho lo. Cu kan zungzal nunnak cu kan ngaihchiat caan a kan hnemtu, kan i lawmh caan i a kan lawmhpitu le kan hngalh lo caan i fim a kan chimtu le sual kan tuah hnik fate a kan thlohtu siangpahrang a ngeihmi piangthar kan si ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah hrawmh kan duhmi hna si. Na piangthar ve taktak cang maw? Sang le veng le Khrihfabu le miphun nih cun Kan in bochan, kan in upat sihmanhsehlaw chunglei in na rak piangthar ve taktak maw? Jesuh thlarau cu tah na ngei taktak ve maw? Na pianthar hau timi bia hi evangelist cacawng lo bia ah na ruat ti maw? Na pianthar a hau ti hi cacawng lo evangelist pianthar evangelist pawl nih an chimmi a si lo hi na fiang maw? Jesuh nih a fialmi Jesuh requirement si hi na fiang maw? Na piangthar taktak cang maw? Ti hi Pathian bia tuzan ah nan sinah chim ka duhmi si. Cu piangthar vialte cu nitin kan nunnak ah kan ṭhan a hau i zeiti zong in dah kan ṭhan awk a si ti hi a bia ngai ṭhan dingin timhtuahnak ngei buin caan rak hmang dingah sawm kan duh hna. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Thawngṭha kan chimtu kan siapa cung lunglawmhnak tampi kan nei. Na piang thar taktak maw timi tlangtar in thazaang a thar in i lak ṭhan hna usih law hi Bawipa dawtmi u le nau hna timi hla kha sa hna usih law kan nunnak i check bu tein hi hla te hi sa ṭhan ding in sawm kan duh hna i hla kan sak dih hnu ah kan lead pastor Reverend Japhet Lian thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Thank. Pathian, tuzan zan caan ah nangmah dawtnak le vel thawng in thawngṭha kan i hrawm kho hna i nangmah kan i bia kho i thangṭhat hla kan sa kho. Na cungah kan lung aa lawm tuk, na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, kan ṭin cang lai, kan inn kan lo dam tein kan phakter ko. Hnga dingah kan dihlak cungah nangmah daihnak um ko seh. Kan kaltak dingmi hi biakinn pi cung siseh, Bawipa nih nangmah na thlarau nih Bawipa kan kilven piak law kan Khrihfabu chungah, miphun chungah nangmah daihnak um ko seh. Kan caan kan nunnak vialte na kut cung kan rak in pek. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in lunglawm in thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. Ni lawm tuk. Thaizan ah dam tein kan i tong ṭhan hna lai.